Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahil malikil haqqil mubin. Alladzi habana bil imani wal yakin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi sayyidina Muhammad. Amma ba'du. Qala Allah subhanahu wa ta'ala fi kitabil aziz wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, "An-nikahu sunnati, faman raghiba an sunnati falaysa minni." Wa qala aidan, "Ya ma'syarasy syabab, man istata'a minkumul ba'a falyatazawwaj." Sadaqallahul azim wa sadaqa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Hadirin, hadirat, ikhwan fillah yang sama dirahmati dan insyaallah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, nasaba pappalalona Puang Allah Ta'ala, atau maddeppu-deppungeng ri lalenna iyewe onrongnge dalam rangka acarana ro wijatta yang insyaallah besok akan melaksanakan siddi peristiwa yang sangat luar biasa, yang tidak hanya dimuliakan di dunia, tetapi juga dimuliakan di langit. Mamuare'i ana'ta ro baja, insyaallah, ilomoiyangngi ri Puang Allah Ta'ala ininnawa madecenna makkacue lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salawat dan taslim senantiasa kita curahkan lao ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi Sayyidina Muhammad. Hadirin, hadirat, ikhwan fillah yang sama dirahmati dan insyaallah dimuliakan oleh Allah. Narekko pernikahan maelo ricarita, maka itu adalah ibadah tertua engkae napancaji Puang Allah Ta'ala ri lebo'na iye tanae. Bahkan yero riasengnge pernikahan, de'pa gaga tau ri lebo'na iye tanae. Tempona mopa monro pangulutta Nabi Adam alaihissalam ri lalenna suruga, engka memenni riasengnge pernikahan. Yero tempona Nabitta, pangulutta Nabi Adam monro ri lalenna suruga, de'pa gaga yaseng sempajang. De'pa gaga riaseng ibadah puasa, sekke, apalagi haji. Tetapi ri wettuero engka memenna riasengnge nikah. Iyero temponaro pura ipancaji pangulutta Nabi Adam alaihissalam ri Puang Allah Ta'ala. We, masino-sino nasedding akko suruga. Jaji namotu pale bola kanja yonroi, lengkap fasilitasna, narekko alaletami monro ilalenna, masino-sino toi sedding. Iyaro nangnge pangulutta Nabi Adam alaihissalam tempona monro ri lalenna suruga, alalenami, fasilitas lengkap, aga naelori iye tersedia, tetapi alalenami bawang masino-sino nasedding. Gangkanna ri wettuero tempona masino-sino pangulutta Nabi Adam ri lalenna suruga, aga napegau? Matinroi. Matinroi. Jadi satu-satunya orang yang tidur di surga itu cuma alena pangulutta Nabi Adam alaihissalam. Pertama dia tidur, dena nengka natinro ri munrinna. Gangkanna matti pada akhir zaman, gangka terjadi proses masuk di dalam surga, de tu gaga tau matinro. Jaji akkamma nengka makkada, tuli moto kaya massempajang tahajud ko lino, matti ko tamaka suruga, meloka pajinna aleku matinro. Dena gaga tinro ri lalenna suruga. Satu-satunya orang yang tertidur di dalam surga, pangulutta bawang Nabi Adam alaihissalam. Tempona ro masino-sino ri lalenna suruga. Tempona masino-sino matinroi, tempona matinro paseddinna, tempona pasedding, Tappa engka tau riolona siddi makkunrai, iyanaritu pangulutta Siti Hawa. Tassele pangulutta Nabi Adam. Magi je nengka tappa engka tau yoloku e. Iyaro Nabi Adam antara laki-laki dengan perempuan engka metto mahne'na, iyetu tu melo sigessa. Iyaro pangulutta Nabi Adam ri wettu ero melo ikkarawai pangulutta Siti Hawa. Ri wettu ero tempona melo karawai pangulutta Siti Hawa, tappa yaccangi ko malaikae. "Wahai Adam, bayar dulu maharnya." Jaji, iyaro riasengnge mahar ri lalenna pernikahangnge, waji'i ipakengka idi oroanewe lao ri makkunreta. Narekko engka oroane pura mannikka, na de nengka nawajai maharna, gangka mate, laisingekki tu ri esso ri monrinna Puang Allah Ta'ala. Bu, pura maneng mo tita maharta biasa? De nengka? Ya. Mahar itu adalah harga perempuan, mahar itu adalah milik perempuan. Aga maharna ri wettuero tempona pangulutta Nabi Adam alaihissalam lao ri pangulutta Siti Hawa? Mappikkiri tempona pura ifoda ri malaikae, "Wahai Adam, bayar dulu maharnya." Wajai jolo maharna, e Adam. Na ri wettuero de nerissa makkeda aga melo nawakka majaro pangulutta Nabi Adam. Sesuatu yang berbeda dengan yang lain. Gangkanna marengngerangngi pangulutta Nabi Adam, makkeda engka aseng sideppe asenna Puang Allah Ta'ala ri suruga. Engka asenna Puang Allah Ta'ala, sideppena asenna Puang Allah Ta'ala, engka asenna Nabitta. Iyenaro nengngerang pangulutta Nabi Adam, gangkanna nafuadai salawa'e lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Iyenaro nabaca riolona malaikae. Makkutani malaikae sibawa ri wettuero, makkeda, "Tekkoi carana misseng iyero asengnge, na iyenaro aseng kaminang malebbi napancaji Puang Allah Ta'ala." Makkedai pangulutta Nabi Adam, "Lauwitai iyero asengnge sideppe asenna Puang Allah Ta'ala, tidak mungkin engka aseng tau mallino sideppe sibawa asenna Puang Allah Ta'ala, narekko iyero asengnge tania tau pilihan pole ri Puang Allah Ta'ala." Gangkanna iyanaro nabaca pangulutta Nabi Adam massalawa'i lao ri Nabitta, gangkanna makkeda fattasawufue, sungguhnya iyaro Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah manusia yang terakhir dari sekian ribuan nabi, tetapi pada hakikatnya alena nabi pammulang ri sesena Puang Allahu Ta'ala pada hakikae, nasaba engka mettoni asenna Nabitta sebelum ipancajinna pangulutta Nabi Adam alaihi salam. Aga pangajana ri lalenna kuewe? Pangajana makkedae, pamega-megaiwi salawa'ta lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadirin yang sama dirahmati dan insya Allah dimuliakan oleh Allah. Selanjutnya, ketika kita berbicara masalah pernikahan, iyero pangulutta nangnge Nabi Adam, temponaro pura ifakkalipu sibawa pangulutta Siti Hawa. Aja kammana engka kirai makkeda, iyero riasengnge pernikahan degaga ujianna. Tabe anakku, tengngerangngi, makkeda iyetu riasengnge rumah tangga engka ladde ujianna, mega ladde ujianna. Pangulutta Nabi Adam ketika bersama dengan istrinya di surga diuji oleh Allah. Aga pangujinna? Iyenaro pangujinna tempona yaccangngi pangulutta Nabi Adam lao malai iyero buah khuldie. Na iyetonaro pangulutta Siti Hawa macinna ladde toi malai iyero buah khuldie. Gangkanna de nafaja simata nabici lakkenna, nabici lakkenna, nafaragandai lakkenna. Ya Adam, alessisakka je ero buah khuldie, macinnaka male, macinnaka manre. Ya. Nafabbettuangngi to fanritata makkeda, sininna tau mallebinengengnge engka maneng tu ujianna. Nasaba yuji maneng je tu tauwe, degaga tau de nayuji. Ada yang diuji dengan banyaknya harta, ada yang diuji dengan kemiskinan, ada yang diuji dengan pangkat, engka to yoji nasaba de naga pangkana. Semua manusia akan diuji, termasuk ustaz e diuji. Aga pangujinna ustaz e, diuji kesabarannya. Kema telepon, tabe ustaz, weddikki lo maccarama ku Pangkajene, Jala Soppeng, matu ko arawengngi, ele na telepon, kabba insyaallah. Ko tarapi Ustaz ero lampu cella itu, Pangkajenne, belok ke Jalan Soppeng, masjid pertama, ada acara safari Maghrib Isya, Ka'bah, insyaallah. Puraku massempajang assara, jokkana. Jokkana. Dengan harapan sebelum 5.30 lettuna. Betul, sebelum 5.30 lettuna. Lettuka koro deje gaga wita kegiatangnge. Degaga kegiatan. Gangkana mappikkirika makkeda taniaka pakkue, taroka maju-maju cedde. Saya ambil mobil kembali maju ke masjid yang kedua. Sama, tidak ada kegiatan. Makkedaka kofir kapa masjid siwalie. Maju sika ke masjid yang ketiga, semuanya sama, tidak ada kegiatan. Saya mengambil satu kesimpulan, kembali ke masjid pertama. Lau belli iyaro tau mattelpongnge, dena naaktif HP-na. Dena naaktif HP-na. Makkedaka, tarona ko tama massempajang mangaribi, akko massafariwi tauwe, maccarama, karena sappa karo tauwe maccarama. Tapi lauka jasaku wale sorbaku taru kotoe. Kedaka, ko degaga cara, de toro nissengka tauwe makkeda iyena kapa paccarama tadde masigi'na. Saya buka jas, buka serban, pakai baju seperti ini masuk sholat berjamaah. Degaga kegiatan. Dengan sabbarakeng, saya pulang sampai di rumah. Yemana, de tonang kalau telpo-telpongi iyero tau mattelpongnge. Yemana natarungkap, baja mani pura massempajang assara. Engkai mattelpong, kai, magi nattelpong pemengnge. Mattelpong. Tabe Pak Ustaz, Allah sala-salangi wenni. Iyero masigi e nafalette i anggota elo massafari ko Jalan Rappeng. Jaji iyero tau massafari lette i ko Jalan Rappeng, de nafodangi funggawana. Nero funggawana de nalo massafari iyero wettue. Akko ka iya Jalan Soppeng toli massappa masigi. Hadirin yang sama dimuliakan Allah, aga impakengngi asabbarakeng. Seandainya meloka mannoko-noko, wedding unoko. Tapi wasabbarakeng ufakengngi. Akhirnya lettu makkokkoe, nengka acarana, sangadi de usampa nappa sappa paccarama laing, nasaba matana i kapang nasedding. Hadirin yang sama dimuliakan Allah, kita kembali bahwa semua manusia memiliki yang namanya ujian. Laiyujiki, oroanewe diuji dengan istrinya. Nasaba iyaro oroanewe sibawa makkunrai, walaisa zakara kal unsa, de mettotu nafada. Carana berbicara antara laki-laki dengan perempuan memang berbeda. Biasani tu tengkalinga, iyaro oroanewe narekko manenna'i 5.000 mi gangka 10.000 kata-kata ri lalenna siesso siwennie. Narekko makkunrai siaga, Bu? 10.000 gangka 20.000 ri lalenna siesso siwenni. Jaji aja to herang, narekko iyaro makkunrai megangngi bicaranna na lakkainna. Apalagi narekko lakkai mamekko, makkunrai pannennakeng 4 banding 1, wekka eppa apa mannenna makkunrai siseng oroanena nappa pada. Jadi jangan bandingkan kongka ana'ta oroane sibawa ana'ta makkunrai, aja tabandingkan ya, makkeda, "We, iyaro biasa makkunrai, tempona biccu, we, tappa magala, mannenna, mannenna." Magi ero buranewe tuli mammekko? Betul. Karena memang seperti itu watak laki-laki dengan perempuan. Ya. Jaji aja to herang kalau karakternya berbeda. Idi oroanewe narekko tatuji iyero beneta kategori 20.000 ri lalenna tassiessoe, sabbara mani bawang. Sabbara mani bawang. Nasaba bekka eppa apa tu mannenna la beneta, nappaki siseng idi, nappa siumpu. Ya. Hadirin yang sama dimuliakan oleh Allah, engka to makkeda, "We, magi ya Pak Ustaz, namatoa mana namanenna ladde beneku, pensiunni, pajani mappaguru, pensiunni, apa manenna?" Iya, iyaro tempona mappaguru, mappammula ele lettu tette 2 toli mannenna ko sikolae, de tengkalinga idi. Sisenna pensiun, de nagaga toli nanennaki, de nagaga anak-anak ti napagguru, idi naite nanennaki ko bolae. Jadi tu attonru toto mani. Ena manenna beneta, bekka eppa tu mannenna siseng idi. Ini hukum alam yang terjadi di dalam kehidupan manusia. Hadirin yang sama dirahmati dan insya Allah dimuliakan oleh Allah. Apalagi yang membedakan karakter laki-laki dengan perempuan? Yero idi oroanewe, Pak, simpel ketika kita mau jalan. Simpel ketika kita mau jalan. Tapi makkunrai ya dampa-dampaki, Pak, mattajeng pitu najaji. Nappai melo jokka, nafitteni jilbabna, jilbab aga ji upake lo pangajiangnge. Tellu pilihang. Napessu. Napessuni warna cella'e, warna putewe, warna birue. Kemanani napitakki. Keda tego pake, Pak? Makkedaki tu, putewe. Sisenna tama kamarae aga messu. Tania warna putewe. Magi makko mettoro karakterna makkunraie, melomi bawa ipelengeng nakia de tu napakei. Kenapa? Karena pandangan perempuan itu melekat kepada yang ada di tubuh. Sininna macce ko watakkaleta naperhatikan maneng tu makkunraie, Pak. Ya, nampa yakko loka ma majelis taklim ko wenniwi, pakanja-pakanjaki jasakku, mage itu makkunrai naperhatikan maneng. Jalalo mencapa-capa Ustaz Ajadiang, lo ma majelis taklim pengajian penni, ko de namakanja jasakmu. Nappamu nacarita. Kenapa? Karakternya perempuan memang seperti itu. Hadirin yang sama dimuliakan Allah, aga tosi karakterna oroanewe. Karakter laki-laki, ada yang bersifat seperti Abu Bakar. Magi ero pangulutta Abu Bakar? Ero pangulutta Abu Bakar mamekko karakterna, bijaksana, tafattajengngi, de namarigaga. Yang kedua, ada yang berkarakter seperti Umar. Aga iyaro karakterna Umar? Gampang laddemi, Bu, narekko meloki misseng karakterna Umar. Ena pura tasusu wajue ri lalenna lamaritta, na ero lakketta meloi pake waju, tappa nagetta bawammi koro iyero meloi napake, ko monri tangnge koro 10 waju sisusu-susu, monri tangnge ero meloi napake, tappa nagetta bammi ero monri tangnge, itu adalah karakter seperti Umar. Magi narekko makkiro, aja lalo, Bu, tapange-pangewaiwi narekko masumpai. Tappa nasalai bawaki ketu, kalamanna loki pasai sibawa nasalaiki, napangojeki lisu. Ya. Yang ketiga, ada yang berkarakter seperti Usman. Magi ero Usman, gampang ladde narekko meloki mita karakterna seperti Usman. Narekko engka oroane pakeanna mappamula riawa lettu riase serasi, misalnya massulara coklat i, sepatunya coklat, bajunya coklat, songkoknya engka campur coklatna, itu adalah karakter seperti Usman. Magi tosi mappakkero. Narekko engka oroane mappakkero, mapaccing ladde tuang, mapaccing ladde. Alena tu maggattu boco, alena sampai onrong atinrongengnge, makanja ladde makkero. Tetapi siddi bawang, siddi kekuranganna, magai, narekko engka oroanena mappakkero berkarakter seperti Usman, aja lalo naidi toli mattale, mattale. Ha? Aja lalo naidi toli mattale koro bolata ro, purata cemme tappia bawa handutta, aja lalo, magai tappa nasuro manekki tu. Dena tappa nappia bammi lo yawa ko bolae. Napoji ladde, nacacca ladde narekko mega aga-aga, aga sanna tattale, nacacca ladde. Yang ketiga, yang keempat, ada yang berkarakter seperti Ali bin Abi Thalib. Magi iyaro karakterna Ali bin Abi Thalib? Iyaro karakterna Ali bin Abi Thalib, narekko engka melo najokkai toli sibawa piha benena. Nasengnge anak mudae, aga senna? Lemari sigandeng. Melo lo pasae sibawai, melo lo masigie sibawai, engkana melo najokkai sibawapi najaji. Ya, lemari sigandeng itu berkarakter seperti Ali bin Abi Thalib. Aga tosi kelemahanna mappakkero. Baja singadie na engka melo najokkai, neraki jokka sibawa, na de talao, lao laloki mage, tappa magelli siminggu narekko de tacce. Itu adalah karakter-karakter laki-laki. Hadirin yang sama dirahmati dan insyaallah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ifalisi pemeng. Makkeda iyaro riasengnge pernikahan, iyanaritu pappasenna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam lao ri ana'na Pangulutta Fatimah, makkeda iyaro riasengnge pernikahanna tanra-tanra akuasanna tu Puang Allah Ta'ala. Iyaro naseng Nabitta lao ri ana'na. Pernikahan itu adalah tanda-tanda kebesaran Allah. Manessani ri yolona matatta, makkeda iyaro riasengnge pernikahan betul adalah tanda kebesaran Allah. Ana'ta ro, de nengka nissengngi, de nengka napahangngi makkeda dengan siapa dia akan berjodoh. Tetapi narahasiakan mettoi Puang Allah Ta'ala iyero riasengnge jodoh. Engka makkutana sare'na esso, "Ustaz, magi narahasiakangngi Puang Allah Ta'ala riasengnge jodoh?" Aga ubalingengngi, makkedaka iyero narahasiakangngi Puang Allah Ta'ala riasengnge jodoh, nasaba melo ippakalebbiki idi ero rupa tau. Andaikan le rissengngi dengan siapa kita akan berjodoh, maka tidak ada lagi kata indah di dalam penantian. Yang kedua, seandainya narissengngi dengan siapa kita akan berjodoh, narekko issengngi makkeda iyero calotta ro majaja kasi sipa'na, tentu tappa laoki koro maceri narekko tassalai. Nulle tappa laoki mamparangi narekko engka kedo-kedona dena makanja. Nulle tappa laoki podangngi tomatoanna narekko engka gau-gau'na iruntu de nasitijaja sibawa agamata. Makanya Allah Subhanahu wa Ta'ala merahasiakan itu semua. Nasaba melo i nennia nakkilorengngi idi rupa tauwe sipakalebbiki padatta rupa tau. Kemudian, yang kedua, pasanna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam lao ri ana'na Pangulutta Fatimah, makkeda iyero riasengnge pernikahan melo itu ipasisumpu keluargae. Melo ipasisumpu keluargae. Karena etona je makkukkuewe, we cedde-cedde ba massarassi tauwe. Aga pa passabareng na mega massara tau. Ternyata tahun 2023 Indonesia 64 persen perceraian terjadi karena adanya miskomunikasi. Dena sisambung adanna oroanewe sibawa makkunraie. Biasa tu tita, Pak, biasa tu kejadian, Bu. Yero oroanewe, akkoni hari lalenna kamarae, siddi mangoloi lota, siddi mangoloi rijang, pada nafacca HP-na, de gaga mabbicara. Tidak ada komunikasi. Padahal komunikasi ri lalenna berkeluarga sangat penting. Ucaritangekki siddi carita. Engka siddi paddare, toli lo dare'na, lakkai lo dare'na, aga nola lo dare'na, sapedami. Massapeda lo dare'na, sesso lo massapeda. Ero benena, nasaba keluarga mase-mase, aga bawang nappunnai? Sepasang anting-anting bawang nappunnai iye makkunrai. Tetapi dia hidup dengan bahagia bersama, tetapi tidak ada komunikasi di antara keduanya. Suatu ketika, iye nangnge lakkai iye lowi dare'e, mabbettu bassapedana ko dare'e. Dan tidak bisa lagi diperbaiki. De nawedding tempelang masolangi ha. Iyennangnge makkunrai yellauwi fasae, taddenna anti-antinna ko fasae siwali. Taddenna. Pada lisuni. Bajanna lakkaiye lao dare'na mallaleng mani kasi nasaba masolangi sapedana. Lisui, iyero lisunna lakkainna, ifanre ko benena, ifanre si, sibawa manre de gaga bicara, mamekko manengngi kasi. Tempona manre nitai, la taddenna anti-antinna beneku siwali. De apo gaga maka kasi melo wellingengngi silalona. Monro siminggu mappakkoro si, suami selalu jalan kaki ke kebun. Iye tonaro na makkunrai iye toli napake siwali matoi ha iyero anting-antinna. Gangkanna terjadi kesimpulan. Makkeda lakkaiye, meloka balu i sapedaku wellingengngi anting-anting beneku, bara makanja-kanja kasi napake. Pasai baja, sojumai misalnya. Meloka lao pasasio balu sapedae, nainappa welliang anting-anting siwali pada iyero anting-antinna napake bara maballo-ballo wita. De nafodangngi benena. Iyennangnge benewe nite lakkenna toli mallaleng lo dare'e. Aga nafau? Meloka lao pasae baja, balu i anting-antingku, welliangngi bassapeda. Ya. De nengka nappasilolongeng. Elei purana moa massempajang subuh, nacamme, pada camme, de gaga sipabbicara, tidak ada komunikasi. Senna tette-tette pitu. Perempuan jalan sendiri ke pasar, tappa lao mettoni ko pabbalu ulawengnge, pangelli ulawengnge. Tabe meloka balu i anting-antingku. Magi mubalu i, taddenna i siwali. Nabalu ni. Pura nabalu, laoi ko pabbalu bassapedae. Nelli bassapeda sibawa pele. Kembali. Lakkaiye laba toi nangnge lao pasae. Nasuro tiwi sapedana ko anggotana, tiraka sapeda pasae. Diantarkan. Natiwi ko pabbengkele, magi tu sapedae. Melo ibalu. Manengka melo ibalu? Degaga kasi anting-antingna beneku siwali, melo ka balu nappa wellingeng anting-anting. Sudah dijual. Lokko pabbalu anting-antingnge, iyaro nangnge purai nonroi benena. Nitai makkeda engka ji anting-anting pada siseng anting-antingna beneku, siddi tomi. Wae, sicocok ladde nasengngi. Iya melo melling anting-anting siddimi bawang, engkasi nabalu pakkulawengnge siddi tomi bawang, dega pasengenna, sicocok ladde nasengngi. Nalli, nalli iyaro nangnge anting-anting purai nabalu benena. Nalli. Kembali ke rumah masing-masing. Lettui bolae. Marioni kasi iyaro makkunrai makkeda engka na bassapeda wellingengngi lakkekku. Iyaro nangnge lakkaiye maka rio ri lalenna atinna makkeda, "Alhamdulillah, engkana anting-anting wellingengngi beneku pada siseng iyaro anting-antinna siwaliero." Kembali siruntu ku bolae. Nah, iyaro lakkaiye dengan penuh kegembiraan, ke naseng makna anting-anting mala siwali, paggennekengngi anting-anting. Makkeda toi benena, "Engka koro bassapeda nawellingekki." Pada loni malai. Ternyata aga kajajiang? Iye matoro nang anting-antinna balue benena, nelli pemeng. Tadde toni sapedae, banna mani bawang monro. Kenapa terjadi seperti itu? Tidak ada komunikasi antara suami dengan istri. Makanya, tengngerangi na, purani berkeluarga, pakanjaki komunikasitta sibawa lakketta. Apalagi makkunraie, toli melo patu ipakanjaki parengkalingatta, bettuanna ada, makanja'pa batena oroanewe mabbere kada lao ri benena. Karena perempuan itu mudah tersinggung, cedde-cedde tersinggung situ. Ya. Hadirin yang sama dirahmati dan insya Allah dimuliakan Allah. Yang kedua, faktor penyebab perceraian terbesar di Indonesia, 24,75% perceraian terjadi karena masalah ekonomi. Mage na masalah ekonomi, bettuanna ada, mega passabareng, bisa jadi lakkaiye makuttu majjama, bisa jadi makkunraiye mancaji bakasebbo. Saba engka to tu makkunrai kasi agi-agi lalo nafaleppa maneng. Pabbalu gado-gado lalo nafaleppang, pabbalu sarebba lalo iye nafaleppang, pabbalu kasoro lalo iye nafaleppang, pante-pante lalo iye nafaleppang. Kappala luttu mani badde nengka nafaleppangi. Iya. Sanamo ya bennengi nasa yawe lalo kappala luttu nafaleppang to. Artinya, passaleng kedua nassabari namega perceraian adalah masalah ekonomi. Bisa jadi karena laki-laki makuttui majjama, bisa jadi karena perempuan sifat bakasebboi. Tapi pada hakikatnya, an-nikahu babur rizki. Iyaro riasengnge pernikahan timpa'na riasengnge dalle. Dalam satu hadis makkeda, narekko engka tau pura nalaksanakan riasengnge pernikahan, tempona kallolo, nappai siddi babanna riasengnge dalle leukkarengngi Puang Allah Ta'ala. Tetapi narekko purani berkeluarga, 70-ni tu pintu babang iyukkarengngi ri Puang Allah Ta'ala. Maka jangan ada yang takut ketika makkeda, "We, mase-mase makkasi iya, meloka laksanakan riasengnge pernikahan." Makura degaga wissa pake di menre, makkeda, "Puang Allah Ta'ala janjiki, Puang Allah Ta'ala janjiki." Wengara tempoku, tempona iya. Tempona iyero ipataro, ipojini ko tomatoae, aga napau tomatoaku, siagi-siagi nellau iyero makkunraiye, iyetoro maleng. Boy, saya ada beban mental. Boy, siagi-siagi nellau sikotoro yaleng. Kakak manrasaki. Loka ko bolana tomatoanna ro, wettuero. Aga napau? Makkeda, toliero wengara, makkeda, siagi-siagi nellau ero makkunrai, sikotoro malengi. Makkeda mani hamatuakku, siagi-siagi melo mupenre, siko naro mutiwi. Makkeda kawe atoro'na Puang Allah Ta'ala. Magi nengka sicumpu bicaranna tau de'e nengka nasipabbicara. Karena pernikahan itu memang babu rizki. Natoro Puang Allah Ta'ala. Puang Allah Ta'ala Matoro iriasengnge pernikahan, tetapi siddi bawang naparengngerangngeki Puang Allah Ta'ala, terutama anak-anakku yang masih jomblo, aga pappasenna Puang Allah Ta'ala. Oroane makanjae siruntui padanna makkunrai makanja. Oroane makalasie siruntui padanna makkunrai makalasi. Kanya pakanjaki nak sipa'mu. Oroane makkunrai pakanjaki sipa'mu. Jodoh adalah cerminan kita. Narekko makanjai sipa'mu, makanja to itu balimmu. Narekko makalasiko, makalasi toi balimmu. Narekko makuttuko, makuttu toi balimmu. Narekko macarefako, macarefa toi balimmu. Ini adalah janji Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi pakanjaki maneng sipa'mu. Ko makanja sipa'mu, makanja to balimmu. Narekko rajiko massempajang, raji toi massempajang balimmu. Narekko massempajang subuh ko tetteanna pi, tetteanna topi tu balimmu nassempajang subuh. Ya. Ini janji Allah. Makkeda to madecengnge siruntu padanna to madeceng. Iye to de na madeceng siruntu mate padanna tania to madeceng. Jaji aja toli makkeda iyero makanja usappa, idi jolo pakanjaki aleta. Ya, karena ini rumus yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin yang sama dirahmati oleh Allah, yang terakhir, pappasenna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iyanaritu lao ri anakna Pangulutta Fatimah dan pesan kepada kita semua. Makkeda iyero riasengnge pernikahan, meloki tu mappunnai wija-wija. Meloki mappunnai wija-wija. Ya. Sebab apalagi engka tu peraturan baru makkokkoe nak, anak-anakku makkunraie. Engka tu peraturan baru makkokkoe ya. Ko meloi tauwe botting, lao jolo BKKBN mapparessa makkeda sudah layak ka hamil. Narekko messuni suretta koro, sertifikatta makkeda sudah layak hamil, nappaki wedding laksanakan riasengnge pernikahan. Ya. Mage yaccakki, bettuanna engkamma na lasatta, engkamma na lain-lain sebagainya, wedding nassabari de'pa na to mattampu, nah, makanya diperiksa dulu. Terutama yero kasi di bawah umur 19 tahun. Hadirin yang sama dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jaji makkuannanaro, iyero nangnge nasa Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam meloki mappunnai keturunan. Tapi tengngerangngi, makkeda iyero riasengnge keturunan amanah tu nawerekki Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Bettuanna ada pattuju lalengngi wija-wijatta, tapattamai pesantrengnge, tapattamai sikolae, tapattamai tahfiz dan lain sebagainya. Sarekkuammengngi magguru agama, kasi tomatoa podangnga makkeda, "We, tellumpuleng mi ustaz nalari." Pattama saja nasa pesantren ko sengka tellumpuleng mi nalari. Ka taroi lari. Narekko purani tapattama talari, leppe'ni tu, agatta senna kewajibatta ri Puang Allah Ta'ala. Ketika di hari kemudian ritanaiki, "Mafagguru moga anakmu magguru agama, mafagguru moga anakmu mengaji?" Mappebalini tu, kada, "Iye Puang, ufattama ko pesantrengnge sengka tellumpuleng mi kia nalari." Aga nafau malaikae? Kada leppe'ni kewajibatta idi nasaba purana tati magguru agama, alena to mani hallari. Makanya sininna tomatoakku silessurekku iya maneng, narekko engkana amanah nawerekki Puang Allah Ta'ala, pancajiwi yero amanah nawerekki Puang Allah Ta'ala wija-wijatta ro mancaji cahaya ko lino, nawere tokki cahaya matti ri esso ri monrinna Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin yang sama dirahmati dan insyaallah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Paling terakhir, pappalettukengngi ri sesena idi to malakke e, kada insyaallah tanggal 3 bulan 3, genne'ni tu tellu taung pondokta koro makkapala ananae. Saya dengan Ustaz Fasmi sudah 3 tahun di sana, dene tenriseddiro. Insyaallah, engka anakta koro matti tanggal 3 bulan 3 melo ipalettu bacana dua tau. Engka mana melo lo mite pada lomoki ya. Engka mana barakka wedding rilolongeng. Pada lomoki mite ro wijata. Ada dua orang insyaallah. Mamuare i nalomoyaki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Agi-agi mani yanre matu koro. Ko de gaga manukna tellona tona bawang. Hadirin yang sama dimuliakan oleh Allah, kita tutup dengan bersama-sama membaca surah Al-Fatihah yang kita khususkan lao ri anakta. Ningga settana.